Jadi ini konten KTT Wave Rider Swiss Tactile dengan warna putih, top housing biru, untuk top housing biru, stemnya warna biru juga. Langsung tes saja ya. Ini suaranya. Feel sendiri mirip-mirip Aqua Lavender Purple. Dia lumayan kerasa, tactile lumayan kerasa, cuma ini jauh lebih berat. Jadi kayak lumayan lebih kerasa pencetannya. Dulu bandingin, kalau dibandingin nih suaranya ya. Ini yang Wave Rider, ini Aqua Lavender Purple. Tactile feelnya mirip-mirip, jadi pas aku pencet tuh dia kayak bomnya kerasa, cuma dia kayak karena spinnya jauh lebih berat juga, jadi pas itu lebih satisfying. Untuk harga sekitar 5.000 power sih, ini buat gue sih menurut Tactile Switch yang cukup oke ya. Udah perlu bagi